Ni Ezekiel jɛma duu maa ŋɔ daa be yaɣisiya ni Naawuni daa yɔhi Ezekiel ka o nya ni Izraɛl din suuri bee Izraɛl din zuliya bee dansi 12 maa. Ni Naawuni daa yɛli ba ni bɛ yi lamna ka yɛn nyɛ seemi ŋɔ bee din yɛn nyɛ seemi ŋɔ. Ni din ŋɔ zasa wulisila Naawuni nam ŋɔ yɛn lamna seem yaasa. Ezekiel suuri 44 di kaali 1 zaŋ paai 90. Wulisila jɛma duu maa ŋɔ da yɛn zaani hali nudirigu yaɣili seem. Ni din niŋ ti alibarika bee din niŋ ti faɣafaɣa bee din niŋ ti waɣawaɣa yɛ zasa yi nyɛ ŋun kalimi lala taabo. Yɛ zasa yi nyɛ kalimi lala taabo sura dima Ezekiel suuri 44 di kaali 22 wulisila hali jɛma duu maa sunsuuni ni di zuɣu Izraɛl din bebu ni bɛ daa mali dansi 12 ka dansi 12 maa zasa bɛ daa ŋmaa n-ti ba zasa jɛma duu maa ni. Ni dansi maa baba nu daa diya ba maligu bee ba toolin yiya nu zaa yaɣili na. Ni nahala Hibru ni wulisila ho etooli ni dini mu nyɛla Mahalapot. Ni igosi tiliginsim lahabali zaŋ kpa lala taabo jɛma duu ŋɔ ni Izraɛl dansi maa zasa ŋɔ daa mali maa. Ni lala taabo wulisi ti ni ba zasa daa diya ba zasa daa diya n-zamni. Ezekiel suuri 49 di kaali 14 wulisi ti di ŋɔ ni Izraɛl din dansi maa zasa dansi 12 maa ba zasa daa diya ba tooli bee ba faali dɛdɛdɛdɛ. Is Kehiu bee Kehiu n-wulisiri Hibru ni yɛligu n-wulisi ni ba zasa daa diya yommo sarabu diɛŋgaari talana. Ezekiel suuri 49 di kaali 14 wulisi ti lala taabo nua ni dansi maa zasa ni diya ba tooli bee ba faali ka di zasa nyɛ di zasa zam. Mamala yɛda ni Naawuni gba ni niŋ ti zasa alibarika din zam. So ni tooi yɛli ni lala taabo bu nyɛ binshɛli din nyɛ bunsiŋ amaa Naawuni bi gɔhiri ti ni ŋɔ gɔhiri seem bee Naawuni bi nyɛri ti ni ŋɔ nyɛri seem. Naawuni boori ma ka ti boori ma. Ni saha shɛli pam beni ka ŋɔ gɔsi ni ka niriba mali buna pam ka bi mali a ka n yɛ o Naawuni o bi nyɛ ninsaha so ŋɔ bee ninvuɣ so ŋɔ n boori sokam zasa suŋa bɔzuɣu wula ka niriba mali ligiri ka shɛba ka amaa Naawuni gɔhigu ka lala ni amaa mali yɛda ti mali tama ni Naawuni alibarika ni paai sokam zaa dɛdɛ. Ni yɛchɛlim taali zuna n da bi chana hali wunsuhigu bɔzuɣu n da chaŋa yaɣisiya ni n tɔɣisi. Zaŋ kpa yɛliga maa. Ni Brother John. Ni di mali maa Naawuni ni nyin chana n-ze kpa ni baŋsuwa. Bɔzugu ti sɛba beni lala taabu maa yila mali ti, ti naan ku chana zina dapulɔŋ ni ti be kpa ni ti je. Ni hali Naawuni mi binshɛli kam zaa din chani maa, ŋuni n-ti sokam zaa o boori ma ni o maligi ŋɔ yɛn nyɛ seem. Hali ti asɔdima, ti asɔdim ni ti mali ninvuɣ shɛba ka bɛ mali lala taabu dɔti ka di ku channa ka channa ka channa ka channa. Ni doli sesa ankam zaa gbaali ti n-saɣim ti niŋgbina. Hali ti niŋgbina ŋɔ gbaali dɔti n-yiri yaɣisi bɔba ni yaɣisi sana. Saha shɛli beni ka a ŋɔ din paai ti ti bosi la Naawuni wula wula ni amaa Ezekiel jɛma duga na ŋun daa yo o nini ku nyɛ jɛma du shɛli ti bosi zasa ni nyɛ labisigu. Ni ti bi mi Naawuni ŋɔ siɣisi binshɛli n-zaa ti alizanda bebu ni. Ni ti dunia ŋɔ bebu ni ku nyɛla buni fii hali ni hali i nya ninvuɣ so ŋun nyɛ yuun pihiwɔi bee yuun kɔbiga m-bo so i bebu maa di yuui wula o yɛn yɛli ni n di ku nyɛla beela ŋɔ. Ni bebu ŋɔ nyɛla binshɛli bee dunia ŋɔ ni bebu nyɛla binshɛli din nyɛ bunjiŋa amaa alizanda ni ti kum nyaaŋa n-yɛn nyɛ tin yɛn beni n-yuui maali n-yuui. Dinzuɣu ti mi ni alizanda ni saha shɛli tin yɛn be ni Naawuni maa di yɛn nyɛla binshɛli din nyɛ suhumaasim n-gaari hali tin be dunia shɛli ni ŋɔ. Ni chɛli m-piɛŋ maa hali man tɔɣisi zaŋ kpa i yɛla beela Ni di ŋɔ mun wulisi la hali bikpam maa gba alibarika. Ni Ezekiel suri 45 wulisi la di ŋɔ. Ezekiel suri 44. Ni kuraa ŋmaa Manasseh tɔrigi n-tuui ka hali Ephraim gba o daa ŋmaa o dini n-gba tuui ka Reuben gba daa diya o tooli. Ni sokam zaa daa diya yini yini. Ni yɛtiyama hali Yakubu daa zaŋ Isifu bisi babayi n-lebi o bisi Ephraim ni Manasseh ka lala taabu niriba lala taabu bisi ayi ŋɔ daa leeba Yakubu bisi ban daa paasi o bisi pia maa ni ka ba lebi 200 n-yi nya Israel dim zaɣ noya maa. Ni ŋɔni n-daa nyɛ bikpeenkpa Naawuni ŋun gɔhira ŋun zali o yɛda ka n-sisi ni ya zasa ni n-lebi Naawuni bikpama. Ezekiel jɛndugu ziwa. Genesis suri 44 di kaali anu ti be kalim ni amaa ti niŋ kalim Deuteronomy suri 21 di kaali 29 wulisiya ni Naawuni daa nyɛ o ka zaŋ lala taabu alibarika maa daa tu bee o maligi maa daa tu. Ni Rome dim ni hali ban daa bi. Chem Naawuni maa gbara diya ba toli. Rom din sore 100 di kaali 40 wusiya ni Jew ni Greek kani Naawuni tooni, o niŋ na alibarika niŋ ŋun kam di sa ŋun boora. Korinsian suri 3 di kaali 21 gba wusi ti lala ni di zugu ya chɛ ka ti chɛ taaba shɛla karigu. Ni wuntaŋ puhili yaɣali maa daazisi maa, Naawuni daa bi zaŋ ampaasi ŋɔ daa puti n-tiri ba maa. Ni bɔzugu lala taabu zii maa daa ka Naawuni ŋɔ daa bahi nangbani bahili ni ba ni nyɛ tingbani shɛya maa. Ni lala zugu ni Israel dima ŋɔ daa nyɛ lala taabu tingbani maa ka nyɛla bi veela bee ka di veeli ni ka di daa sum ni di nyɛ ba tingbani ni, amaa Naawuni daa yɛli ba ni ai ka lala nyɛ di. Ya chɛ ka ti bosi ti maŋa lala taabu nua nyɛ ni ti beebu ni duri nyɛŋ ni ti nyɛla bunsɛsa ka di daa sum ni di nyɛ ti dini, amaa ka Naawuni bi zaŋ ti ti. Namba suri 42 di kaali 5 zaŋ paai 9. Ni na ni Gad bis maa ni ba daa yɛti Naawuni bee Israel dima daa yɛti Naawuni ni yi nini ni tingbani ŋɔ n-ti ti ka ti bi lan yaki Jɔdan kuliga maa. Amaa ba daa yɛti n-ti la Annabi Musa, amaa Annabi Musa daa yɛli Gad bis maa ni Rubin bis maa ni ya bora hali ya bɛɛdim ni ya sunzɔp maa chaŋ ka ya ni kpalim kpaa. Saha sesa beni ka di nya ti ni bola ti gbaai ti maŋa n-yisti ka chɛ binshɛli din nyɛ muɣisi ni. Ka lala taabu muɣisi maa nyɛla ti yi n-yɛli yɛligu maa, ti yɛlila Naawuni, ai Naawuni ti ni ŋɔ be asɔri sia maa di sakɛ. Ti bi lee yi ni Gad ni Rubin ŋɔ daa yɛti seem la. Ka Juda ni Benjamin ban dansi maa n-daa diya yaɣisi shɛli din daa nyɛ nuzaa yaɣili la. Ni bana n-daa nyɛ ninvuɣ shɛba ban daa diya Naawuni alikawuli maa. Din zugu lala taabu ninvuɣ shɛba ban daa diya Naawuni alikawuli maa n-daa nyɛ ninvuɣ shɛba ban daa nyaŋ n-chana m-pɔri Naawuni jɛma dugu maa. Ni ban daa diyari seem maa daa nya ni 45 waɣilim. Ni karimun zasa di waɣilim ni di yɛlisim maa zasa daa nya yumu Ezekiel suri 44 di kaali 4 ŋɔ ya seem la. Ni 45 waɣilim ni 45 yɛlisim maa. Ni nudirigu yaɣili la bari mala dansi 90 ka nudirigu yaɣili la ka ba mali dansi 5. Ni ka yɛligu maa daa yɛ tintin ni i maalim lala taabu daa ziiwa nudirigu yaɣili ni nuzaa yaɣili sunsukuni maa. Ni din ŋɔna lala taabu daa zii maa di zaŋ din ti sɔ maalim di ka di nyɛ kasi n-doya. Ni ya tɛm lala taabu daa zii maa. Ni sunsukuni maa ka 45 gaafala waɣilim ni 45 yɛlisim maa daa beni. Ni Dinzuɣu Izraɛl zaasa, lala taabo daa ʒii ŋɔ maa. Ni lala taabo daa ʒii maa bee lala taabo tiŋgbani maa daa nyɛla kibit 45 wɔɣilim ni 45 yɛlisim maa. Ni lala taabo maa di zaa zamni, di wɔɣilim ni di yɛlisim zasa daa zamni. Ni suri 44 di kali anii. Ni wuntaŋ puuni yaɣili ni wuntaŋ luli yaɣili maa zasa. Yini ŋmaa zaŋ chaŋ wuntaŋ puuni yaɣili maa ni wuntaŋ luli yaɣili maa ka zasa zam. Ka di nyɛ kibit suri 45. Ni zuɣu ni maa Naawuni daa yɛli ni o chɛ ka wɔɣilim maa nyɛ kibit 45. Lala taabo zuɣu sunsuuni maa Naawuni daa yɛli o chɛ dina o zaŋ din ti daansi maa siya zaa. Ni lala taabo ŋun bɔi yaɣasiya ŋɔ maa n daa nyɛ lala taabo daa ʒii maa. Ni lala taabo anfooni ŋɔ nyɛla nyɛ ŋun baŋ di gbunni nyɛla pumpɔŋɔ. Ni lala taabo binshɛli kan doya maa kana ka ba vuun yisina kpawa. Ni lala taabo mum daa ʒii ŋɔ maa bunfii ŋɔ bunsabinli ka ba to ka sunsuuni lala taabo daa ʒii maa n daa nyɛ jema dugu maa. Ni lala taabo ʒii ŋɔ maa ka wɔɣilim ni ka yɛlisima daa ʒiya daa zamni ka kaman puni ka goma daa beni ni goma daa beni ka di mi nyɛla goma maa daa nyɛla jema dugu maa goma maa. Ni bunseli gba lahi be kpa ŋun bɔi bunʒiya yaɣasiya wa. Ni di mini wulisiri kpa ŋun bɔi n-chani zali yaɣasiya ŋɔ nyɛ bunʒiya. Tinim tugi nti tɛsi zaŋ kpa ni amaa ya chɛ ka ti chaŋ tooni. Ni kibit 100 muni gba daa nya Naawuni jema duri ni tuntumdi maa dinni. Gɔŋ kpa. Ni lala taabo ʒii gba daa purigi dila buta 1, 2, 3. Sunsuuni din maa daa nyɛla jema duri tuntumdi maa bee kalimba din maa dinni. Saazuɣu din la bee daŋni din la daa nyɛ Livai dim dinni. Ka din paasi buta la daa nyɛla tiŋ la mun gba dinni. Ni ka jema dugu maa mun daa beya jema dugu ni tuntumni pam maa daa ʒii la ni. Ni ka tiŋ la mun daa ʒii la daa nyɛla yaɣasiya daadam maa zasa ŋɔ yɛ be bɛ ni. Ni hali lala taabo anfooni ŋɔ di niŋ tom pam ni baŋ ka gbunni. Ni kibit 100 n daa nyɛ di wɔɣilim ka kibit 45 mun daa nya ka yɛlisima nti Livai dim la. Ni lala taabo ŋɔ gba daa nya Jɛma duguni tumtumdi toondan din maŋ gba tiŋgbani maa. Ni kibit yini daa nyɛla daa bi paai hali mita yini, ka mita yini maa daa ŋmanila hoo nuu waɣilim. Di zuɣu di daa ŋmanila hoo tuhi pia maa daa ŋmanila hoo nuu waɣilim zi 33. Ni Ezekiel sura 44 di kaali 8 zaŋ paai 10 yɛtiya ni kini ti ŋmaai tiŋgbani maa ka di nyɛla kibit 25 ni ka yaasim n yɛla ka waɣilim la yɛn nyɛ 100. Ni din ŋɔ kini ŋmaa nti Levi dim la ŋmaa lala nua nti jɛma duguni toondan dim maa ŋmaa lala nua nti tiŋ maa muna. 25 n daa be nudiri yaɣili ka be nuzaa zuɣu ni 25 100 n daa nyɛ nu be wuntaŋ puuni yaɣili la ni wuntaŋ luri yaɣili la ka sunsukini maa min nyɛ jɛma dugula. Ezekiel sura 45 di kaali 3. Na lala taabu daa zi wa kini ti maɣasi kibit 25 ni 100 ka nimaani ti yɛn nyɛ yaɣasiya Naawuni ni jɛma dugu maa ban yɛn mɛya. Ni lala taabu jɛma dugu maa ni ti nyɛ kibit 95 yasimma ni kibit 90 waɣilim. Ni lala taabu jɛma dugu maa ŋɔ ka kpa ka n yɛligi ka lala taabu jɛma dugu maa la. Ni jɛma dugu maa ŋɔ ŋun bɔbu n ʒiya n jiligi yaɣasiya kpa ŋɔ. Ni n bi mi ami ni tooi nyɛ din ŋɔ amaa waɣilim maa nyɛla yasim maa nyɛla 95. Ka yasim maa nyɛla 95 ka waɣilim la min nyɛ 50. Ni Ezekiel sura 45 di kaali 2 wulisiri la din ŋɔ. Ni di daa nyɛla kasi ʒii nti Levi dima. Ni din ŋɔ ti yɛn nyɛla bunshɛli nyi yɛ zaŋ ti ba, nyi yɛ maki n-ti ba, nyi yɛ ŋmaa n-ti ba. Ni Levi dim maa tɔrigi maa ni Naawuni jɛma dugu ni tumtumdi maa gba tɔrigi maa n-daa nyɛ kasi daa ʒii maa. Ni Levi dim maa gba daa deela lala taabu tiŋgbani maa nua ka ba daa mɛ hali tinsi 40. Ezekiel sura 45 di kaali 5 yɛli ni ka n gusi ban daa ŋmaa seem nti Levi dim maa. Ni din daa nyɛ tiŋ la dini daa nyɛ ban ŋmaa nti tiŋ la dima ka tiŋ maa dim maa daa mala 500. Ni Levi dim la ni Naawuni jɛma dugu din dim maa ban tiŋgbani maa daa zamni. Amaa din daa nyɛ tiŋ la din la ŋun daa poori ni. Tiŋ maa ŋɔ tiŋgbani ŋɔ n-daa yɛn zami seem ŋɔ. Ni ka wɔɣilim ni ti nya 500 ka yɛsim maa nyɛ 25. Ni lala tabu tiŋ maa daa ka yiŋ daa nya 495. Ni ŋɔ maan bunsiyo n wulisi din wulisi seem. Ka di nya yiŋ daa beni ni ka di nya kpaŋkpa ni kpaŋkpa daa nya 250 ni 250, kpaŋkpa ni kpaŋkpa maa ka di zasai daa laɣim di nya hoo 90. Ni di zugu tiŋ maa ba tiŋgbani maa di daa kai ba yɛligi ba dee ku bela sunsuuni ka paali n-kpalim nudiri zugu ka paali n-kpalim nuzaa zugu. Ni ya ku dim sugulu n-ti ma ka ti doli din ŋɔ bala bala. Ni Ezekiel sura 44 di kaali 19 zaŋ paai 90 n-wulisi din ŋɔ zasa. I kalim ni i ni nya di zaa. Ni pɔi din ŋɔ ni mantesa puuni daa nya yaɣasiya kasi tiŋgbani la ni ka jɛma duu maa daa beni. Amaa ni Livai dim daa ziilan daa ŋɔ jɛma duu mini tumtumdiba daa ziin daa ŋɔ ni manyim gba yi biya kpa yaɣasiya kan ka tiŋ la ŋɔ ziila daa beni la. Ni Reuben, Juda ni Levi daa yi nya wuntaŋ bee nudirigu yaɣili la, ka Simeon, Isaka ni Zebulun daa nya nudirigu yaɣili la, ka wuntaŋ puhiri yaɣili la gba daa beni n-ti ban kpalim la. Josef ni Benjamin ni Dan n-daa diya wuntaŋ puhiri yaɣili, ka Gad ni Asher ni Naftali daa diya wuntaŋ luli yaɣili la. Ni Ezekiel sura 44 di kaali 61 zaŋ paai 44 n-wulisi din ŋɔ zaa. Ni tiŋ maa ni maa tiŋgbani maa daa mala ni n ku kpalim boosila maŋa wula ka din ŋɔ kpa talasi la wula ni ti bamsi din ŋɔ n tesa i gba ti sani di nyaali la ti bamsi din ŋɔ di anfaani nyaa wula n tesa yɛ zasa ti sani la. Amaa di bela litaafi ni hali ti bi gbaari gbunni, amaa di kpa talasi hali ti ku gɔhidi yummu gba n gaari dahi yini. So n boosiri boosigu. O yɛltɔɣa maa ti bi din wum ka suŋa, amaa n tesa o boori ni nya lala taabu wa di daa yi ŋmanina wula ka o yɛta ni tin bamsiri bunsesuwa n gba bi mi din daa yɛn nyɛ shɛm, amaa ni din ŋɔ mu nyɛla lahabali n be ni ti ni sai ka ti bamsa litaafi ka baŋ nya lala taabu. Kaalawa a gbini daa nyɛla wula? M bi bɔri n zaŋ m maŋmaŋ baŋsim n-kpɛhisi lala taabo kaalawa ni. Amaa wula zugu ka zamsig bee maɣisig maa daa beni? Wula zugu ka di daa nyɛla ban maɣisi ma, ban maɣisi ma, ban maɣisi ma yaɣili kam zaasa Ezekiel gbaŋ puuni tɔɣisiri zaŋ kpa jɛma dugu maa ban maɣisi ma ni di nyɛla i mala di nyɛla i mala yili titali ka n zua n-gaari n yi teesa gba bɛ bi mi ka yɛla. Ka di nyɛla i ti gbaŋsia n-wurisiri ni tiŋgbani ka ŋɔ bee yili daa nyɛla yili nyɛla di ni i ba bee i ma so ŋun kpi ka di nyɛla i zaŋ lala taabo gbaŋ maa ka di nyɛla i yuli m-beni ni nyini n-su lala taabo yili maa wula ka i yɛn niŋ ni di nyɛla i yuli di nyɛla i yuli m-be bɛ ni ni amaa di som ni yɛli ni yuun piini muna ka i ni nyaŋ n-chaŋ kpe bɛ ni i teesa yɛn nyɛla wula ni n wulisi ni i ni baŋsi m-baŋ ni yili maa ŋɔ yɛn nyɛ seem. Dinzuɣu n teesa ni Ezekiel ŋun daa yuwa o nini bee Naawuni ŋun daa yuwa Ezekiel nini ka o daa nyari jɛma dugsiya maa di wulisi ti la yaɣasiya ti ni ti yɛn beni ni bunseli ka Naawuni boori o yɛli ti lahabasiya ka Naawuni mali n-tiri ti ni bɔzugu Naawuni zaŋa suuri suuri bawai n-ku wulisiri lala taabo kaalawa n-wulisiri lala taabo jɛndugwa ni ka maɣasigwa ŋɔ yɛn nyɛ seem kam ni bawai o zaŋ Ezekiel gbaŋ maa ni wulisi ti ni tinima ti siisi bee ti siikasi din be ti ni bu nyaŋ n-zuo m-paai ti nyaŋ n-baŋ din ŋɔ zasa gbunni. Amaa Reverend Abraham Park ŋun sɔ bunsi so a boora o teesa nyɛla a suŋ ti ka ti nyaŋ n-baŋ beela n-yi hali yɛltɔɣa chibisa wa ni. Ni yuun pihinu bee tuhi pia yɛn ŋmaana tuhi pia kibi tuhi pia n-yi wuntaŋ puuni ŋmaa n-chaŋ wuntaŋ luli ni jɛma duuni tuntumdi maa gba tiŋgbani maa yɛla maa ti nyɛli suri anii di kaali 21 ni ŋun bo bunzesi yaɣasi so daa nyɛla jɛma duuni toondim maa ba tiŋgbani. Ni Ezekiel suri 44 di kaali 19 ni maa wusi ti di kaali Ezekiel suri 45 di kaali 9 wusi ti ni maa wusi ti ni hali jɛma duuni toon daandim maa bana ti mali ban ti mali tiŋgbani ka di be nuzaa yili yaɣali ni nudiri yaɣali kasi tiŋgbani kasi la susuguni bee tiŋgbani kasi la kpaŋkpaŋa ni Juda tiŋgbani hali zaŋ chana di nyaanga maa ni kasi tiŋgbani maa la ku bua bunziya wa. Ni ka sokam di sanda tu ni o be bɛ ni. Ni ninvuɣ shɛba ban daa tu ni ba be bɛ ni daa nya kasi maa. Dinzuɣu n suhu nyɛla ti gba zasa ni nyɛ kasi ni nyaŋ nti chaŋ m-be lala taabu kasi tiŋgbani ŋɔ ni. Ni hali yaɣisiya din daa nya sokam zasa bebu ʒii maa daa beni ni nti ŋɔnkam zasa. Ni ka sokam zasa ni tom be ni maa. Ni hali ban daa nyɛ kasi maa bee ban daa nyɛ kasi maa basɛba gba daa be sokam zaa beebu daa ʒii maa. Di daa kaya ban daa be bɛ ni maa zasa daa nyɛla dunyɔdima. So be ni ka o beebu nyaa beebu sia ka nyɛ Naawuni dini hali o yi be tiŋgbani sia ni zasa. Ni hali beebu ni ini tom be yaɣali kam zasa Naawuni ni tom maaliya ka be yaɣali kam zasa, amaa ni maa zasa ini tom maali malima sisa an ka Naawuni ni saki n-diya bee n tom susi ka Naawuni diya. Roman suri 12 di kaali 1 ni dinzuɣu mabisi ya chɛ ka ti zaŋ pinisiya ti maŋmaŋsi n-leei pinisiya din tuhi Naawuni din kuni n-diya ni m-bola n naani din ŋɔ. Din ŋɔ wusi ti ni. Ni yaɣisiya sokam zasa bebu ŋun bɔmbɔ yaɣisiya ŋɔ daa nyɛla yaɣisiya kam zasa niriba maa ŋun daa beni bee ninvuɣ sokam zasa ŋun daa beni ni ka niriba maa daa beni. Ni Naawuni teema duu maa daa bela sunsuuni maa. Ŋun bɔmbɔ yaɣisiya ŋɔ maa daa nyɛla yaɣisiya niriba maa ŋun yɛ beni. Ni hali beebu ʒii ni lala taabu daa ʒii maa di daa nyɛla kasi ʒiya ka sokam zasa n-gba pun tum ni o be bɛ ni. Ni hali yi pun be bɛ ni amaa ina bi be jɛma duu maa ni. Ini n-tooi teesi zaŋ kpa gomsesa n yɛ yaki hali nti paai jɛma duu maa ni. Zaŋsi sesa an kam zasa yɛ paati ka ti nyaŋ a ka ne nyaŋ paai bɛ ni. Ni ti zasa bela kpaŋ ŋɔ ho ŋɔ bɔhi ʒiya pɔi ka ti be bɛ pɔi ka ti ne kpɛ kasi daa ʒii ŋɔ maa. Ni kan maa mini daa nya naali Ezekiel suri 44 di kaali 45. Ni nimaa ba booni kala kasi daa ʒiya Yehova Shama ni Naawuni beni. Naawuni beni. Ni ka sokam zasa n-daa nyaŋ be beni. Ban nima naan tooi be beni. Ban ka ba beebu nyɛ Naawuni dini. Ni n tooi yɛli ni Naawuni beni zaŋ kpa i beebu ni saha kam zasa i beebu ni dabisili ni hawa zasa ti ŋɔna i nyaŋ yɛla la Naawuni si be ni ka i ni nyaŋ kpɛ hali nti paai Naawuni jɛma ʒii maa. Ni lala taabu ʒii maa daa nyɛla din ku be jɛma duu maa tiŋ be la kasi tiŋ maa. Jehova Shama n-nyɛ kasi tiŋ maa yuli Naawuni beni. N nyɛ hali Singapore Naawuni n chɛ ka Singapore leei Jehova Shama Naawuni beebu ʒiya ni ti tinsi an kpalim zasa.